Sikubingelele mbukeli, sikwamukele ohlelweni lwakho luyingqayizivele i-Ekhaya Jikelele la ku-DTT. Thina ke mbukeli, igama lami nguNonxolo kwaMtshali, kanti ngihlezi noKholosa uMadlungu othwakala ubisi. Umsebenzi wethu nje mbukeli ukuthi sikulethele zonke izindaba ezihamba phambili, ezemidlalo, ezomnotho nezimo nje kanye nezindaba ezenzekayo ke in general. Njengamanje ke mbukeli ke, kodwa njengoba sesingena ehoreni lethu, sekuyisikhathi sokuthi sibone ukuthi iziphi ezihamba phambili. Enke masingene kuzo. The head was in the position of MaKhumalo. Where was MaKhumalo at that point? Inside of the vehicle, in Joalo, Waitalang, Ntse of the yard of my place of residence. Re qoqa le ena. Now, as we are inside of Kulindeleke ukuba ingqina lenkundla uNthabiseng Mokiti ame eqongeni athwaxwe imibuzo kwinkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje. Umkhandlu udolobha iGoli uthi usuyiqalile imigudu yokuthi ingabe kufanele isigameko sokugqebhuka komgwaqo eGoli singahlonzwa njengenhlekelele. Igama ngu-Ayifani uMr Hayimani, elakho hayi andikalazi, but ubukele u-Ekhaya Jikelele. Ndicela uhlale ubukele u-Ekhaya Jikelele. Elami igama ngu-Ayifani, unyana kaMamthembu. Uzumdlalela ingoma ezimnandi, uzumdlalela ingoma ezimnandi, uMamthembu uthanda ingoma ezimnandi. Hayimani. Ngatsho hayimani hayifani, sihlamele mgama ke Novemba wethu. Kulindeleke ukuba ingqina lenkundla uNthabiseng Mokiti ame eqongeni namhlanje athwaxwe ngemibuzo njengoko ityala lokubulala uSenzo Meyiwa liza kuqhubeka kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ngale namhlanje. UMokiti ngummelwane wesibini ukunika ubungqina emva kukaKhanya Ngcatshe. Umkhandlu wedolobha waseGoli uthi usuqale izinhlelo zokuhlonza ukuqhuma okwenzeke enkabeni yaleli dolobha njengenhlekelele. Lokhu kulandela ukuthi ngolwesithathu olwedlule kwaqhuma igesi emathunjini omgwaqo uLillian Ngoyi owaziwa ngeBree. Ngeshwa ke mbukeli lesehlakalo sedlula nomphefumulo womuntu oyedwa, kwalimala ke abangama-48. Phezu kwalokho kwaphinde kwakhahlamezeka nezimoto ezabe ihamba kulomzila emva kokuthi zalala amankenyane. Kepha kwamanje ayikahlonzwa imbangela lesehlakalo, kwazise phela kusaqhubeka uphenyo. Ukuchotshelwa kwebheyili kumagosa asibhozo ecandelo lenkonzo zokhuseleko lwe-VIP kasekela mongameli uPaul Mashatile liza kuqala namhlanje. Abarhanelwa bavele okwesibini kwinkundla kamantyi eRandburg emva kokuzinikezela kwabo kwisikhululo samapolisa eSandton ngecawe. Lamagosa ajongene nezityholo zokubetha ngeenjongo zokwenzakalisa umzimba, ukukhomba ngompu, ukonakalisa impahla, ukuqhuba ngokungenankathalo kwanokuzama ukoyisa ubulungisa. Batyholwa ngokubetha abantu abathathu kuhola wendlela u-N1 eRhawutini ekuqaleni kwale nyanga. Bonke abatyholwa abasisibhozo bazikhabile izityholo abatyabekwe zona. Kwezamazwe omhlaba, umengameli waseNiger uMohamed Bazoum usegudluziwe emandleni okuphatha. Lokhu kwenzeke emva kwamahora ambalwa evinjezelwe emzini wakhe njengenhloko yombuso kuleli yazwe. Lokhu kumenyezelwe iqembu lamasosha esiteshini sethelevishini kuleli yazwe izolo kusihlwa. Efunda isitatimende, uColonel Amadou Abdraman uthi imingcele yaseNiger isivaliwe, izwe lafakwa ngaphansi komvalelandlini, kwaphinde-ke kwamiswa nokusebenza kwezikhungo zomphakathi. Lamasosha aphinde futhi exwayisa ngemizamo engase yenziwe amanye amazwe ukungenelela, aqinisekisa ukuthi cha azomhlonipha uBazoum. Lesi sigameko sesikhombisa-ke sokuketulwa kombuso ey'fundeni ey'sentshonalanga nasemazweni amaphakathi nezwekazi i-Afrika. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele kunye nabaphathiswa abaphantsi kweqela elijongene nezokhuseleko baza kuqulunqa iindlela zokulwa nobugebenga kwingingqi yase-OR Tambo eMpuma Koloni kwi-Eastern Cape Development Indaba nebibanjwe eMthatha. Oosomashishini, iinkokheli zomthonyama, abeenkonzo zemvaba ngeemvaba nemibutho ezimeleyo yabucala badibanise iintloko apha bavakalisa izikhalazo zabo ngokuqotsela kolwaphulo-mthetho oluthe gqolu kwenyuka kummandla waseMthatha. Imeeting yona inhle for uba abantu bathethe baqhubeleke phambili, kodwa umdla wam kukubona kusenzeka ngoba ilizwe lihlile liphantsi kakhulu. Njengoba sigqiba apha kuzawubulawa abantu abathandathu apha eMthatha. Njengoba nditshilo nalapha entlanganisweni, 42 murders zenziwa, akabikho mntu obanjwa. Umphathiswa uBheki Cele uthi uzomema onke amasebe achaphazelekayo ekulwisaneni nolwaphulo-mthetho kwilizwe loMzantsi Afrika, nalapho bazojonga iindlela zokulwisana nolwaphulo-mthetho eMthatha. Siyavuma ukuthi umhlangano onjalo uzofanele ube khona. Siyavuma futhi ukuthi kuzofanele sisheshise ikhathi, kungathathi isikhathi eside, nokuthi ke esibhekene namaphoyisa ikhalo sivumele ukuthi sokwazi ukuthi siyilungise. Siyathemba into kokuba uzawuza ke ngoku nalezi ministers ze-security cluster, sesikeze nabe-trade and industry no-small business, kuzojongwa holistically lo mcimbi wale crime, because omunye wabo ubangelwa kuba abantu abaphangele. Le ndibano izodibanisa bonke abaphathiswa abajongene ne-security cluster izawubanjelwa kwalapha eMthatha kwiiveki ezingephi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Amenyezelwe amagama abayisishiyagalombili abazoba ingxenye yenhlolokhono njengoba kufuneka ozongena esikhundleni somvikeli womphakathi. Le nhlolokhono izobanjwa ngasekupheleni kaNcwaba. Ayisishiyagalombili amagama abantu abasohlwini lokuhlolelwe sokuba ngumvikeli womphakathi. Uma bonke bephumelele ekuhlolweni bazobizelwa inhlolokhono ePhalamende. Kulaba abayisishiyagalombili abaqokiwe kubalwa kubo uMbango Lukhaimane ophakanyiswe ngabahlanu ekomidini, u-Advocate Tseliso Thipanyane naye ophakanyiswe ngabahlanu, u-Advocate Lynn Murray ophakanyiswe ngabane, ibamba lomvikeli womphakathi u-Advocate Kholeka Gcaleka naye ungene ngabane, u-Advocate Oliver Jozi ophakanyiswe ngabathathu, u-Advocate Nzewa naye uphakanyiswe ngabathathu, kube yimantshi uJohanna Ledwaba ophakanyiswe ngababili, kanye nosolwazi uBoitumelo Moisinyane naye uphakanyiswe ngababili. Akuwona wonke amaqembu agculisekile ngendlela okuhlelwe ngayo. You're asking us to nominate 8 candidates, and it is quite obvious that those will be political appointees of the different political parties. I-IFP ayizange ihambisane nalolu hlelo lokuqoka abantu. Not a single person here was nominated by Inkatha. First time I'm seeing them. And whoever I'm going to propose here is on the basis of going through their interviews, their motivation, and whoever has contributed. And that is it. Ngokohlelo lwePhalamende, inhlolokhono izothatha izinsuku ezimbili ngasekupheleni kukaNcwaba. Ikomiti lizobe selinquma ngalokhu bese liphakamisa igama esishayamthetho sikazwelonke. Njengamanje ke mbukeli sekuyisikhathi sokuthi sisiqunje kancane eyitolo, kodwa siyabuya emva komzuzwana. Mangabe sibuya sikuphathela into eyikhala kamnandi. Siphetheni Makhona? Lalela ntombi, jonga iyacondoba intombi. Igama lakhe nguSiphokazi sika Miss International Britain Globe 2023. Lalela kusekhaya jikelele la siphele into ezikhala kamnandi. Yes girl. Yebo my girl. Aha. Yes. Ooh. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDCT. Unobuhle oneminyaka eli-13 ubudala uSiphokazi Muhuhule wakwamhlanga kutshanje. Well, uthwese isithaba sokuqala sika Miss International Preteen Globe 2023 khona pha eParaguay. uSiphokazi ke uphumelele ukhuphiswano obulubanjwe kusuka ngosuku lokuqala ukuya kwelesixhenxe kule nyanga imiyo. Ukanti ngoku siqhagamshelana naye. Kodwa ke ngaphambi kokuba senze njalo masirhabule sifince kumsebenzi omhle awenzayo. Take your crown, yes. Yebo girl. Siyakumkele ekhaya jikelele. Ngithokoze namukuba la, I feel welcome. Yo nami ngithokozile, yazi indlela endi-humble ngayo. In fact, i-height yami iyandivumela bachonga manibe humble because ulapha, you are the girl. Congratulations. Thank you. All the way from Paraguay, ntombi. Yenzeke njani? Khawusibalisele ngohambo lwakho. Okay, my journey started when I was at school in 2019. I was doing grade 4, and a pageant organizer came at school to do a charity work, and she decided that I should come and enter their local pageant. So like I decided to try, and when I tried, I like to embrace the opportunity. So I decided to try for Mr. and Miss Timbisile, but unfortunately I didn't win. And my inspiration and the dream, I feel like my dream came true when I tried for this, because like it's a big opportunity to win a Mr. and Miss Timbisile, but I didn't win, unfortunately. So now I'm in this big platform, Miss Preteen International Globe. Oh. Yes, so it's a dream come true that I won. Wow, let's go back to that moment. I'm sure it was surreal. Announce igama lakho. I mean, this is an international platform. How was the moment? It felt surreal because like there were many contestants. So like I stood up against all the contestants, so it felt surreal, and I was really happy that I represented my country, South Africa. Wow. And siyazi kaloku into yokubana kwi-modeling agency, it's a very competitive industry, because xa ufika phayana ufika nabanye onobuhle, xa uthi uyajonga lona kutheni ngathi umde udlula mna, xa ujonga omnye eyakho ifika ithe nca. I mean, how did you prepare yourself, especially uzawulwa nee-insecurities? Okay, first for international pageant, you need to get everything ihambe vele line. So I first did my interviews and charity work so that I can get a bigger platform. And then I started preparing my catwalk and how to speak when I'm asked questions. So when I went to an international pageant, I made sure that I'm prepared so that I can stand up against my contestant. And when it comes to insecurities, I've never had someone talk bad about me, but I've realized that even if you do good or you do bad, everyone will have a comment about what you do. So like, I feel like you should put all the negativity aside and focus on the positive side. That is so true. Bantu bayohlala bethetha mntasekhaya. And I mean, this is a groundbreaking moment. Bathini ekhaya? Ekhaya, they are so happy because like nabo bangifisela into enhle njengami nami ngizifunela into enhle, so like bangifisela ukuthi ngiphumelele nami, and it felt great ukuthi nami ngiyakhona ukuphumelela and ngiyazi-expressa ukuthi I'm showcasing my talents and representing South Africa at an international platform. So khawusixelele, njengokubana you've represented uMzantsi Africa at this international platform, ingaba mhlawumbe zintoni ethe waziphumelela? Because I mean, utshilo earlier on into yokubana sisazoshipwa because the-international, wena kahle kahle une-international problems, yeah? So ama-gifts, I'm still waiting for a gift. So I think it's a surprise because nami angazi ukuthi I'm waiting for what or what to expect. So, and the crown nami iphukile on the day of the finale, so they have to ship it. And mabayishipha izoza nama-gifts. Wow, that is so amazing. Yazi siyavuyisana kakhulu nawe. And then ndiyabona into yokubana nangoku unxibileyo, you have that Ndebele element. I mean, as a beauty pageant okanye as a model ocrownishiweyo phayana, why is it important into yokubana ufake nesintu sakho kuyo i-Western? So i-outfit lena, we had to do a national outfit as represent a country, which is South Africa, my country. So I did all the bead work to represent a South African flag, and this yellow beyitshengisa nje ama-minerals esinawo e-South Africa. And I felt that it is important ukuthi ngifake isiNdebele, this isiNdebele, ishila lesiNdebele, so that it can represent my culture and my roots from where I come from. And I mean, you are rooted and grounded in your identity, which is really beautiful. Ngophi umbuzo bathe bakubuza wona i-judges? Ama-judges bangibuze about, I think it was cyberbullying. Yeah, it was, what would you say to a person who is being cyberbullied? So they're asking for an advice. And what did you say? What was your answer? My answer, I cannot remember it exactly the same. Because you were flowing. But I think, yeah, my answer was, if you are being cyberbullied, social media can either build you or break you. So when you're being cyberbullied, I think it has to come with umuntu o-jealous, because umuntu angeke kusukele manje abe a-choose ukuthi ithi ngibullishe this one or this one. They feel intimidated by you. So I think you should put all the negativity aside, as I said earlier, and take on the positive side. Amazing. And speaking of bullying and critics, siyaqonda into yokubana i-beauty iminisha izinto ezi-different for a lot of people. So now that you are in this modeling industry, siyaqonda into yokubana i-beauty idefinwa nayo ngendlela ezohlukileyo. To you, what does beauty mean? To me, beauty, I'm all about inner beauty, because you may be beautiful outside, but when ngaphakathi unjani. I-pageant, it's about, people seem it as like it's about outer beauty, but it's not about outer beauty. It's about inner beauty, the way you are intellectual, like uhlakaniphe ngayiphi indlela, and the important aspect is how you can be the ambassador of a brand. So like when it comes to ama pageantry, I don't look at the outer beauty part. Yeah, yes, because all of the people say yes, you need to be beautiful, go to my pageant, but it's not about that. You need to be beautiful but with brains. Wow. And you are that combo. Beauty, you are radiating this beauty from within and it shows from the outside, which is really incredible. Masingene kaloku kungoku siyaqonda ukubana ukuba kwasesikolweni. How do you juggle between having to focus at school, ngapha uyafuneka ucondobe eqongeni, ube mhle, ube yiloo ntombi? How do you juggle? Okay, it's a lot. It's really a lot. But I understand ukuthi on weekdays it's school, but manje namhlanje esikoleni ngilovile because I had an important interview. So I guess I'll find my homework sangilindile ekhaya and I'll need to catch up. So sasa ngizoqonda imisebenzi yami yesikolo and I have a schedule ukuthi izinto ngizozenza kanjani, because manje angiyazi ukuthi ngine-schedule esingilindile ekhaya sizotsho ukuthi I have to do this and this and this and this and this, and ngiyazi ukuthi next week maybe I have an interview or something or a charity work. So like I'm on weekdays at school and weekends it's maybe interviews or charity works, and if ngama weekdays ngiyaphazamisa kuyenzeka ukuthi kuvele interview, so esikolweni they have to dismiss me and then mina ngizobuya ngicatch up with all the school work because I make sure with my school work it's on point. Into ethi ke sana usmart, the fact that even your teachers bayakwazi ukunikeza laa nto yokuba no, we understand, which is really something that is beautiful. Kuhle kakhulu xa zobe kunikeza inkxaso. Qinisekile into yobana bekhona ne-homecoming xa ubuya phaya. Yeah, there was a homecoming at airport, but we're still waiting for the bigger one to come. So it is hosted by the municipality because bafunda ama funds wam ukuthi ngihambe ngeParaguay. So but decided ukuthi ba host a homecoming, so we're still waiting for the date. And then mangibuye airport, yes, there was a homecoming where abazali bami and family and friends bathole airport and they were wearing isiNdebele since nami ngimNdebele. Wow, inoba bekunantsikwa pha. Kuthiwa lotshani yeri. I mean, wena Siphokazi, I mean, you really are a proof that possibilities are endless. And ngiqinisekile into yokubana as uphumelele zininzi izinto ezilindelekile kuwe uba ngaba ungazenza, especially, you know, kumantombazana asakhulayo. How are you willing to use this victory to inspire young girls, ingakumbi apho usuka khona, into yokubana nabo man, whatever it is that you believe enhliziyweni yakho, you can achieve it as you have done it? Okay, when it comes to, okay, let me just not say pageantry because there are a lot of girls who don't do pageantry, but they are looking up to me. So when it comes to following your dreams, siphila emhlabeni onganama opportunities amaningi, so like you really have to grab the opportunity when it comes so that you can showcase your talents. And when it mina le platform inginike okukhulu because I've been to other pageants and I've won. So now njengoba ngiyuzile a platform akhona to inspire young girls, I will be using this platform ukuthi to grow an even bigger platform for the next coming pageant, and I'll be inspiring young girls, as you said, to follow their dreams. Yebo girl, that's the spirit. High five. Asoze not uprithini wena nje udeserve ezipha phezulu. And siyaqonda into yokubana xa ukulo msebenzi we-pageantry ziba khona namhlanje i-charity organizations or charity programs oye ube involved kuzo. Khawusibalisele into yokubana wena uphezu kwantoni sithetha nje. Okay, manje ngisabhekene nesikolo because ischedule sami angikasitholi, but engiyazi ukuthi for now I'll be strictly on school because I've been doing a lot of charity work back then so that I can grow my platform. So I think now I'm ngicalene nesikolo, and then after that maybe when school closes I'll be doing a lot of charity works or on weekdays because maybe since the charity work on Mandela Month, we were supposed to donate school shoes and sanitary towels, but we're still waiting for the amount of school shoes ukuthi ihlangane, then we'll be doing charity work there. After that I'll be doing my school work strictly. Kukhona okujongileyo apha ekhaya uqonda bajonga nam ndiyafuna into yokubana ndifikelele kweli nqanaba uSiphokazi afikelele kulo. Mhlambe omnye usemakhaya, you know, xa usemakhaya it seems like it's a dim world for you to shine, but here you are living proof that possibilities are endless. Ungathini kuye amazwi okukhuthaza into yobana jonga mani mntasekhaya, qhubeka ngalamandla nawo uzawufika apho ndikhona namhlanje? Okay, first of all, nothing comes easy. You have to work. You have to work for things. Ukuthi vele into ifuna uyayisebenzela. And I believe that nothing is impossible, as nalo igama liyatsho ukuthi I'm possible. So I believe that if you stand up and showcase your talents ingakusa kude. So please grab the opportunity and use it wisely. Grab the opportunity and use it wisely. Speaking of opportunities, where to from here? I mean, this is a groundbreaking moment already. Uzenzele igama at only 13 years. So where to from here? I can only imagine. Xa ufika pha ko 20 uzobe uyintoni? Athina amaphupha wakho ntombi? Okay, my dream is to become a doctor, and I would like to become Miss South Africa one day and become Miss Universe again. So I believe that as I'm here, I'm building a bigger platform, which is showcase, and I'm going to Miss South Africa and maybe I'm going to Miss Universe if it's possible, but I believe everything is possible. So from now, I'll continue with my reign until next year, and then I'll enter another pageant. Uyayazi laa nto ethi umlomo uyadala? Yeah. You have just spoken it to the universe. Ikumamele, ndikuxelela ndingaxokisi into yokubana onke amazwi owatshileyo ngawe azophumelela. Thank you so much for joining us. Siyazingca ngomsebenzi owenzileyo. NgesiXhosa sithi anga iinkomo zakho zingazala amaduna namadunakazi. May everything you touch turn into gold. Siyazingca ngawe. Thank you so much. Thank you. Right, mbukeli ekhaya jikelele, bendithi mani uzandifundisa i-catwalk before siye evenkileni, noba nje sihamba andazi uba sihambe siyephi because oko mani ndinalaa nto. Bukeliwe ekhaya jikelele, usibukele apha ekhaya. Right, ngoku ke uzandifundisa i-catwalk. Masibangene ntombi. First pose. Yes. And then when you walk ngalelo pose ngalo sibeke izandiphazamisa. Okay, let's pose. Then sizosuka ngaleli olugobi lakithi ulibhendile leli siyasuka. Yes, nansi camera yethu pha. 1 2 start. Yes. Halala. Yes. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, kanti njengamanje ake singene ey'ndabeni zezemidlalo. IBanyana Banyana iyimisela ukuqhubeka ukulwela ukudlulela esigabeni sokhumulajezi wendebe yomhlaba yeFIFA eqhubeka eNew Zealand kanye nase-Australia. IBanyana iguqile emdlalweni wayo wokuvula kulo mqhudelwano. Lokhu-ke kuyiphoqa ukuthi iwunqobe nakanjani umdlalo wayo ne-Argentina kusasa ukuyibeka ethubeni elingcono lokudlulela esigabeni esilandelayo. IBanyana Banyana iyakwazi okumele ikwenze emidlalweni yayo emibili esele yesigaba samaqoqo uma ifuna ukudlulela esigabeni esilandelayo kwendebe yomhlaba. Okokuqala nje kuzofanele iguqise i-Argentina ngaphambi kokuyilungiselela umdlalo wayo ne-Italy. Njengoba iBanyana ne-Argentina bahlulwe emidlalweni yokuqala, kubaphoqa bobabili ukuthi bawunqobe lo mdlalo abazowudlala. Definitely it was a really draining game, but we gave our best, we gave our all, and I think we are ready to face Argentina. It's a very important game for us. It's very important that we come with the same energy, like with the same goal, which is to try and get maximum points, because it's a very important game for both teams. Yize yaguqa emdlalweni wayo neSweden, kodwa kukhona okuhle okwabonakala kulo mdlalo. Unfortunately, the loss against Sweden didn't go as planned. It's not the result that we wanted. But we moved forward. The girls played really well. We really went out there and did our very best. Going into the next game, we know that it's a crucial game. We need to win. It's a very important game to get us back on our winning streak and getting our confidence higher. Njengamanje iBanyana Banyana isendaweni yesithathu eqoqweni uG, kanti umdlalo wayo wokugcina kwamaqoqo izodlala ne-Italy ngolwesithathu esontweni elizayo. Kanti ke mbukeli, uma ngabe sibuya ekhefini, uxoxisana noMimi Mahlasela odlala indawo kaEggy emdlalweni owuchungechunge eSiyeverdalen oboniswa ke ku-SABC2 phakathi nesonto. Kwazise phela umbukeli lo mdlalo uyavalwa nguzibandlela. Mhla zingama-26 kuZibandlela kulonyaka, ilanga lizoshona kokugcina alisayi kuphinde liphume emgwaqeni u7th Avenue lapho kuhlala khona umphakathi omncane eHillside eGoli. Kulomgwaqo u7th Avenue obizwa ngesiyevedelani ngolimi lwesiBhunu, sibhekana nezigigaba ezahlukene zempilo, ukuphumelela nokwehluleka, siphinde futhi sibhukule sizame futhi uthando nenzondo, ukufezeka nokushabalala kwamaphupho, nokuyithola siseyimweni esingakaze sicabanga ukuthi singayithola sikuze. Nakuba ke sonke singakaze silibhade kusiyevedelani, kepha ke besihlangana khona njalo ntambama ku-SABC 2 kuleminyaka engama-23 eyedlule. Size sakha ubuhlobo nezintandokazi okukhona kuzo o-Obus, oHilda, uShamaine, uEgi, uEmma nomndeni wakwaMainkis. Mbukeli ke, okusihlukanisa nalomndeni wethu isinqumo nje somsakazelo omphakathi SABC sokuqeda ngomdlalo owuchungechunge oboniswa ku-SABC 2 iSieverdelan. NgoZibandlela ke mbukeli uzokhonjiswa isiqephu ke sokugcina, kanti ukuqonda kabanzi ngalokhu semukela ke omunye wabalingisi abaqavile kulomdlalo, uMimi wakwaMahlasela, olingisa ke indawo kaEgi. Mimi, asikubingelele, sibonga kakhulu ukuthi unathi namhlanje ohlelweni. Kubonga mina, sanibonani nonke emakhaya. Hey, yazi bengine-worry namhlanje because ngiyacabanga ukuthi yazi the last time sine interview yethu it was so nice, sasi-happy, sixoxa kumnandi. So nje ngayicabanga ngathi mina wonke sami usisimimi namhlanje, I'm sure vele ama spirits are down, angazi nokuthi ngizomqala kanjani, but nje azivele siqale ekuqaleni ukuthi iphelile iminyaka ewu-18 uyingxenye yalolu hlelo iSieverdelan. Ingabe nje sekunjani ke emsebenzini ukwazi ukuthi senize emsebenzini every day, but niyazi ukuthi hawu, mazithi 21 October ziyakhala, kuzobe kuqoshwa isiqephu sokugcina? Ngabe nje injani i-mood kwi-cast ne-crew? Ukukhuluma iqiniso, I think asikaka process sonke ukuthi kwenzakalani, kodwa siyazi ukuthi kwenzakalani. Wonke umuntu usafika emsebenzini ngokuyimisela nangenjabulo. Khona lawo ma moments during the day la imoya uphansi khona mawukhumbula ukuthi ey, konje sesiyela kulesikhathi la soqeda khona, but kusase right okwamanje. Manje iSABC ibeka esinye sezizathu sokuthi ena ihoxiselo luhlelo isizathu se-viewership, ukuthi hayi, inombolo azikho enough. Ingabe mhlawumbe nina banichazele ngokwanele yini, nagculiseka futhi ngezizathu abanikeze zona? Ngokunderstanda kwethu, into abasichazele yona ukuthi i-viewership yehlile kakhulu and lokho kwenziwa yi-load shedding nakhona ngenkathi thina sesidlala i-prime time suke sekuyi-load shedding. So into abasichazele yona, kodwa siyazi ukuthi sine support enkulu kuma fans wethu. Ama fans wethu ahlale ebhekile njalo, noma ba downloada somewhere or ba streama somewhere, kodwa bahlale babukile and umdlalo wethu. Bayakwazi nokucatch up futhi even sesidlulile isikhathi. Uyabona nje usakhuluma ngama fans, ngiyabona ngibonile lapha ukuthi kune petition ebizwa nge-change.org isayindwe abantu abangaphezulu ka-20,000 abafuna ukuthi i-SABC ihoxise lesi sinqumo sayo sokuvalwa kwalomdlalo. Ungathi nje kubalandeli benu abasafisa ukubona iSieverdelan iqhubeka? Ngingathi kubo siyabonga kakhulu. Abekho abalandeli abafana nabaSieverdelan, siyabonga kakhulu for i-support nothando all the years. I think i-success ye show iyenziwe yini futhi. Because nje baningi abantu, kade ngibona nje nama comments wabo abaningi besho ukuthi yazi mina iAfrikaans ngayiphasiswa iSieverdelan esikoleni. Kakhulu, baningi bona, so siyababonga kakhulu from i-cast ne-crew. Ngiyazi esikhathini esiningi abantu bahleli babona thina esiyi-cast, kodwa i-crew esisebenza nayo nayo iyabonga kakhulu. Behind, because maqhamuka isinqumo esinjengaleso, uyacabanga ukuthi we, bangakanani abantu abazoba affected by this and all of that. Baningi. Okwamanje ke nje, director wami akungisiza lapho ukuthi ukudlala nje iclip unyana yalapha eSieverdelan, ke sibuke kancane kamazwibela eyiwombe zeSieverdelan. Ek het 'n plek waar ek veilig voel. 'n Stukkie son in die skadu van die stad se gewoel. Hier bly my vriende, hier bly ek leer. Ons mekaar ophou deur die lewe en sy seer. Here we dream dreams that are brighter than the sun. And in dark times we know that soon the new dawn will. En hier deel ons ons vreugde, en hier deel ons ons 'n traan of twee. En wat ook al deur die jare gebeur, ons help mekaar daardeur. En waar ek ook al gaan, my huis is op sewende land. Ek ken 'n plek waar ek thuis kan wees, die mooiste eenstraatdorpie in die stad van vrees. Days turn into years and Ah, hayi usimimi yabona nje vele kushuthi nje inhloso ka director uthi nje sobabili masikhala silile. Ngiyabona you got emotional there for a bit. Yeah, it's the music. Hayi lo mculo lapha vele uzokukhalisa, but I mean what's going through your mind? It's reflection, it's thinking where you come from. Yeah, i-reflection nokuyiqhenya kakhulu, proud of the show ne-success yayo, nomsebenzi wami engiwenzile on the show, especially i-character yami. Yes. Ufike ayi-cleaner and now she's a renowned businesswoman. So ukuyiqhenya kakhulu, as much as kubuhlungu kunenjabulo at the same time for the future to see ukuthi i-new chapter isiphatheleni sonke. Because bethi vele ngisazokubuza ukuthi ke manje ke siyabona ukuthi okay ya ekugcineni impilo yenu le. Yebo. You know indlela eniyiphilisa ngayo beniyiphilisa ngayo yonke leminyaka sekuqhamuka lesi sinqumo esesiqhamuka manje esesenza ukuthi ke manje okay take a step back now and think ukuthi okay so where to from here? So where to from here for uMimi Mahlasela? I-acting ngizolo ngiqhubeka ngiyenza, i-first love yami. I don't think kunenye into engifuna ukuyenza ngempilo yami ngaphandle kwe-acting. Kodwa ngifuna nokwenza i-producing, so I'm going to be shadowing a lot of my friends kwi-producing, ngibona ukuthi kusebenza kanjani lapho, kodwa nisazongibona kakhulu. Hayi futhi siyakubona ke naku Instagram girls, we active. Hayi siyabona ama post laphayana, sihlezi sithi keep up with you. Sinifisela nje konke okuhle okumhlophe, sibonge kakhulu, sinethulela nje isigqoko sithi salute ngomsebenzi wenu omuhle owenzile nawe kanjalo nozakwenu bonke nje besevedelani, sinifisele konke okukhanyayo. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu nokuthi sihlanganyele kanye nawe namhlanje ekhaya jikelele. Mbukeli ke lowo bekuMimi Mahlasela besixoxisana naye ngodaba lwesivedelani esaziyo kosekumenyezeliwe ukuthi ke iyagcina ngozibandlela, kodwa nje ke isiqephu sokugcina sizoqoshwa lapha mhla zu21 kuOctober kuwo wona lonyaka. Ama emotions, you know, bittersweet, kukhona ukuba proud, yasho sisimimi ukuthi khona ukuba proud ukuthi where they come from, ukuthi basuka bathatha into isaqala yafika lana yazi yafika lana, khona ke futhi nobuhlungu bokuthi phela usuwenza umndeni nabantu seniyifamily niphilisana yonke leminyaka, manje sekufike isikhathi sokuthi kuhlukane. Kodwa ke nje ke thina siyekhaya jikelele sibafisela konke okuhle nokumhlophe. Njengamanje ke mbukeli ake sithi nje ke qungaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Ek het 'n plek waar ek veilig voel, 'n stukkie son in die skadu van die stad se gewoel. Hier bly my vriende, hier bly ek leer, ons mekaar ophou deur die lewe en sy seer. Here we dream dreams that are brighter than the sun, and in dark times we know that soon a new dawn will come. En hier deel ons ons vreugde, en hier deel. Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya jikelele. Ha umakhulu bantu kwaze kwasedish mase ngibona uMimi esethi tear up. You know, and mina uyandazi ke sana mangibona umuntu olilayo nami ngiyalila. Kaloku walila nangalami ndandilila. Mangibona nje umuntu olilayo nami ngiyalila. Phela since 2005 u part of ifamily. First one high school. Yho, omnye ude wathi ngoku i-childhood yam iphelile xa iphele i-70 lam. Hey, nam ke ndiye ndanodliwanondlebe wethu negqiyazana elisakhulayo 13 years, and ndiyayazi into yokubana umntana xa ezoya phesheya umzali funeka ekhuphe apha epokothweni. So nxatsho kubazali abaxhasa abantwana, yazi xa umntana umqala eselula into ethi nyani ikamva lakhe liyawuqaqamba. Yes, hayi ngikubonile usushoti lapha. Ingane ikukha sana ndavele ndahumble. Iwesi bendizithembile kaloku uba mna ndiyazazi uba ndizofaka namaqhoko. Ihlazo. Andazi why bengandenzanga pha emaqhosheni ndibemthe, but ke ingxaki ayikho wethu mani. Ngoku ke rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu.